Almat İsadil, Akın, Halkaralık Şabıt Festivalinin diplomanta, Joldar Joldar, Köngül Alan, Kökjiyekke Singen Jol, Bir Tamşı, Aspan Tau, Men Kazaktın Balası attı kitaptarının avtarı. Kıspak. Kim uğalar? Tirliktin kubayanın. Vaqıtta despermeydi suday ağın. Otıra moñaşada oyğa batıp, Aŋıldap ağa jemnin ügay änin. Ulğayğan soñ zamanın zor nalası, Qunsız danıp baradı ar bağası. Ауылға безіп кеткім кеп тұрады қажытқанда қаланың қарбаласы. Иман қойып, дәретпен Құран ұстап, жүрмеген соң сананы тұман ұстап, күнде жиын, күнде той болып кетті, мешітке баратын жол тым алыстап. Оң жағымнан аждаха арбағандай, сол жағымнан нән аю жалмағандай. Kıspak kalgan keselden korgan almay, hareketsiz kalganım, kozgal almay. Tüstümde dangazanın ortasına, aldandım, şırttın arzan kolbaşına. Kanatın jayalmay jür, kayran ömür, tığılıp kabat düydüm, kalkasına. Kim uğalar, tirliktin ku bayanın, Vakıtta despermeydi suday ağın. Otırmın oñaşada, tağ oylanıp, Aŋıldap ağa jemnin ügay änin. Bir ömür. Bir ömür, bir tirlik, bir ölüm. Jumbağın şeşip tikim onun. Aldamşı jalğanın türeğin tübünde basadı ajaldın tünegi. Bir bakıt, bir şattık, bir kaygı. Alması vayjıldar zırlaydı, tirşilik aytewir tınbaydı, alayda. Бұл дәурен бір баста мәңгілік тұрмайды. Бір сезім, бір үміт, бір күйік. Ойларға жетелеп тұңғиық. Шешілмес жұмбағын жасырған беймаза, бір кем дүние, қым қуыт. Бір сенім, бір күдік, бір шындық. Шындықты білуге ұмтылдық. Қуанып, соңыра күрсіндік, барлығын тұмшалап тастапты өтірік дейтұғын бір сомдық. Боларын біліпті кім бұлай? Қай жақта біз күткен нұрлы жай? Бір жарық, бір түнек алмасып, күн шықса кетеді сырғыбай. Тіріге береке, өліге иман бер, Жаратқан бір құдай. Бір тамшы. Бір тамшыдан жаралдық. Бірақ өмір бұйырып. Бір Құраннан нәр алдық. Бір Аллаға сыйынып. 18 мың ғаламның бір түйірін мекендеп, көшіне ердік заманның бір бақытқа жетем деп, тұл тағдырға көнеміз. Уақытқа жалданып, тірлік етіп келеміз, бір үмітке алданып. Өтер өмір, заулар күн, өзегіңді өртетіп, Жанарынан жалғаннан бір тамшы жас мөлтетіп.